Welcome back to my YouTube channel and another vlog continue. Nai di, tini yo khe chung botok hom no tang ye chálai nai. नहीं तो देखते रहना, ये काट के कैसे बना के खाते हैं, ये हम लोग ट्रेडिशनल फूड में डालेंगे उसको। मैं तो हिंदी बहुत थोड़ा नहीं आते, फिर भी देखता हूँ क्या होता है। चलो, देखिए गाइस, इसको दो पीस पूरा काट के, ये देखो, काट दिया। ऐसे काटते हैं खाने लोग, ऐसे। देखो, काट दिया, पूरा खून भी भर गया। देखो, ये देखो, ये। Bo adha ghonta pore wo bo thoi pai khe saonai, ekdom mobile rok pura thui nang, thui tha. Already. Arphuh pai tha. Bono brekhe banao chá nai toni. No joto bo video no kathai ya. Nai di bo phui ha. Bor khe phui tong ha. Bo phui thaoh ye. Phui thaoh pai khe saonai bono. Tokhom taing chánai khe nrao siyang khe. Bodei khe se taing chá di. Khe se je sinai rao khe bo comment section no brekhe ja so khe taing chá salai di. Chung khe poila bo tui hom siya mani ekdom kthang kthang wo bodei khe taing pai khe phui hi ou. Tei bo phuisa droi ni taoh khe phui pai ye khoro saonai, sao ye kchah khe ye rao nai. Nai di. Nai tong di. Aksam ksam ma bukma de. Ching khe gas rao pare la. Bisi hor hang tha ya khe. Akhe phui nung. Abo khe. Nai di, finally saopai ha. Taoh khe kraohmo ni position no thanng nai ha, kraoh nai. Bono kraoh pai ye. Jai phuh wo tre continue khe thanng nai. Ongkhrouh. Bo khe cutting board. Boro no kraoh nai. Chapor. Knife. Let's start. Mai mo le, tai si le. Taoh khe bo already supai ha. Taoh khe je tma jama item boro tong, chung add khe nai ha. Poila wo khe bo gorom mosola add khe ha. Abo ni pai khe bo khe kormo. Asuh jora bo kormo le je sah ni sasi chá ri si. Abo ni pai khe kusung chá ri higra na. Abo ni pai khe boro ma jama tong ginger. Hing khe risung phuih, jema hai chini bai risung phuih ha. Mala nai. Bo dhoniya pata. Bo no khe bukso bukso khe nai. Cutting khe nai sing nai. Ar khe nai. Chini item pura ang se ekho tre tong kho. Local chilli bo khe. Bo khe batha spicy. Chilli powder. Chilli powder. Bo suh ri hai khe. Prem ha tong. Khot ma koi de. Sal, som. Ritha. Tini busuh no ha. Oil no last ready thao no. Abo ong khe bo mosla lop paimo ong khe mixture ong pai khe betha hammo. Bo khe mpham nang bo gbang thao nang ya, bo suh no ri tui nai. Khe saphu lagra nai. Taoh khe je phone ma phupai ha, mosla tosla je nangmo ma, chung bsa majama ri chamchu, ripai ha, ripai ye, karai bausa ready khe tong ha, thao sisa borom thung ou, mami khe thao bahai khe, thao kmoi khe tongmo nai, bai taoh ang bo moi ri sing nai, ri sing ye, yag nai ha na taoh khe. Bar khe yag ha, yag pai khe bono daiha bol hoihgra nai. Mat khe no bahai jong sa phai ha, tom se se. Bo khe mairung. No nuhmai nai bo mairung. Mairung sakhui sing ye khe bono mai khe nai. Mairung khe mai khe nai khe bor khe ye. Nai ye. Akhe khosoi khe. Khosoi pai khe bono daiha mixture khe ha no. Bor khe mixture khe. No san loge ye. Bo mixture khe khe se kaham khe bung pho mangso moi khe khe bung pho mai khe no. Nang bo bung se taoh wo le akhe no nuh nai, nang khe sky no khe nai, bung sky ri nai. Bo tui ri nai, taoh le tui. Ye chini ojol mo tui ri nai. Mai tongma asuh jora wo khe ri tini ha bono. Asuh no ri nai, sky khe khe nai chung khe, brouh bang ya bo ye. Tui asuh chá ya. Finally, mui ni mang thanng ha, nai tong di. Athung sa thanng ha. Keo sa mai rao pho. Keo ha. Nai tong di. Finally, mui ha taoh le. Mui ye taoh le kari nai ha. Jai ho, som tham solo, okay ong ha. Kari nai taoh khe. Ar khe ong ha. Finally, songpai ye, taoh khe chá nai ha. Nai di. Tasty है क्या? Finally, mai chapaigra ha. Taoh le. Sida karai ha tokhom bahai klang ni chapai khe sa. Nai rodi. Asuh chouh hai. Kha chá chá hai si. Taoh le santi ong ha. Khe tini ni vlog le asuh nung nai. No joto nai ye. Video no naithoh mi khe like, share, comment, subscribe khe lai di, ang no nangkhruhlai di. Tini video le asuh nung ha. Nrao bai buskang video malai phi nai. Bye bye.